Lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo Panjan Merabheti tovar krongphli pen Poisa Ingti arong an interlocking atovar kaselam kapatang serakji aphan rat atum pen kachiningri abirta pherangke Pitor Teron pen birta nangpale. Merabheti tovar krongphli pen Samhanse arong an ke kedamtang ningkan hini an bak dopo kacheleng atovar kaselam. Sitame kopi koson lone labangso atovar Merabheti pen Samhanse arong an selam amat ingtonkok pen Poisa Ingti arong an ke non puanta kaselam patangtedet. Hithi kulat kedam kevang lapen ajo phirlo arve kejang ahut ason ke inghan langbung ajosi rat atum non puanta cheleng nangbomlang pusi rat atum pen pachini. Lasi KSA Panjan Hilhiri Branch ameipu Longkiri Terang, kongchunbang Robinson Teron, rapchunbang Tirkim Killing lapen Sundor Killing atum MAC Pobitro Rongpi aphan kacheleng atovar kaselam kapatang dapji aphan kachiningri dam alam pachinipon. Pen ebeng pabeng hoi pen puthot nangpapleng thuji aphan alangliphan tame chiningrilo lapen akehai Sir Pobitro Rongpi alangliphan tame chiningrilo, alangli ke lake methang local atovar lo, lasi alangli tame nangkelang pen mate labangso atovar nangkabanaiji aphansi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen alangliphan tame chiningri. Labangso apu nathu rong ko-an dolang? Lapu nathu rong phli dolang mo. Rong phli dolang dei. Anke beng ansi nangpabeng chotlo. Si bangso atovar ba immediately pen nangpatang aphan me chining. Non beng hoi pen la non rong kedo adim an kilometer ko-an dolang? 3 kilometer bak. 3-4 laso along an dolang. Te hala interlocking nangselam komantu ningkan nangselamlo? Laso Merabheti pen ladak arong non pabeng hoi adim an. Hala bang 2022 aningkan si nangpanailo, amatsi beng an nangpanai chotlo. Lasi laso atovar aputhak bang ako puthot nangpapleng thuji aphan me ako nelitum Karbi Lo Charli Asong. Te labangso atovar papleng thuji aputhak nangtum la MAC aphan ta nangtum birta pilo ma? Kedamtang arni pen me ne birta kepibomlo. Laso atovar nangpaplengji aphan nelitum tame kadokave chiningri dambomlo. Lasi alangli tame nangchechak nangchechaklo sitame alam ningje chot kechok si dei, akam tame paplengji aphan tame puthot ako pini nanglitum media hoi atheng. Dui ladak pen kehelo, tovar keheno pen chenglok nelitum kedam arve arni lasi nelitum aphan nangjinso pen Doctor Tuliram Ronghang sitame labangso akesung pen nangpejokji aphansi chiningrilo alangliphan. Lapen ke dak local MLA Doctor Momin aphan sitame chiningrilo, lasi labangso alam ardi ke-enponji aphansi.